Thawngṭha bia chim ding hi rel cawk lo a si ko nain Laimi hi khoika dah kan i taap ti ka zoh lengmang tikah hin hmun dang tampi ah ka pial kho lo. Le voi tampi ka chim bantukin nu le va ai daw cuahmah mi zong hi pastor te nih le le a kan thah bak ko nain kan i ngaihthiam lo ruang kan i ṭhen lengmang. Khrihfabu ai daw cuahmah mi zong kan i ngaihthiam lo ruang kan i ṭhen. Miphun ai daw ding simi kha Hakha Thlantlang Tidim Falam zeidah mu kan i daw thiam lo. Thluachuah kan sung dih, kan chung dih. Ngaihthiam nun hi pianthar nu an co si law nu le va hi zong hi kan i ngaithiam ngai zeitluk in dah fale zong nungnak ngak ṭah ti um ti hnga lo. Khrihfabu ai daw cuahmah mi kan i ṭhen hnga lo, miphun kan i daw hnga i ngaihthiam nun a nei dingmi thluachuah i kan co hnga. Nan fale nih pa pa nu le pa nih fa kan neih tikah fa pathum pali kan neih hna le pahnih kha chim an ngei lo tuk ahcun kan lung kan fahter tuk le ngaihthiam nun a neimi chim ngaimi nih nu le pa kan lawmhter bak ve. Cu bantuk cun kan nih nu le pa hna zong nih hin ka fale ngaihthiam nun nei hna seh ti kan duh ahcun nu le pa nih ngaihthiam nun nei hmasat hau. Ngaihthiam nun cu a chim a fawi te, a ngaih a fawi te, practical i nunpi ding ah a fawi lo. A lammi zong nih ngaihthiam nun neimi ka hmu lo. Evangelist zong ngaihthiam nun neimi ka hmu hna lo. Pastor zong ka hmu hna lo. Ka hmuhmi hna cu tlawmpal an si, a tam tuk lo. Tam lo. Cu ruangah ngaihthiam nun kan neih hlan lo cu ngaihthiam nun a nei dingmi hna co dingmi thluachuah cu zeitik hmanh ah kan co kho lai lo. Co kho lai lo. Siangpahrang pahnihnak a ngan paruk a hme pariat kan zoh ahcun voikhat cu Syria siangpahrang nih Israel mi hna doh awkah khan a doh hna ah khan a sinum hna he cun khua kha an khang. Cu hmun kha hmun ah khan an riahnak a si lai ti an ti. An riahnak hmun bak kha an theih. An riahnak an theih i Syria ralkap le a ralkap ṭhawngṭhawng a bochanmi hna nih an va kal hnawh hna tikah an um bal lo. An um bal lo. Sihmanhsehlaw Pathian mi nih Israel siangpahrang cu bia a cah i, hi hmun hi pal loin i ralring u, zeicahtiah Syria mi hna cu khika khin an vung kal lai tiah a chimh hna. Syria siangpahrang a ralkap pawl nih hin a ihnak khanal chung i bia an ruahmi khuan khanmi vialte hi Elisa nih a umnak lam hlapi in rak theih dih. An pawngah kal ve lo. Na sualnak kan sualnak vialte hi Pathian nih a thei dih thei lo nei lo. Elisa man nih pei a inn khan siangpahrang i a inn khan dal chung i aho man nih thei lo ding a ralkap pawl i khua an khan hi Elisa nih thei dih cu. Cu caan nan va kalnak ding an kalnak ding ka theih caah an umnak bak kha an kal hnawh tikah Pathian mi nih timi cu kha ka khan i thawn u kal cang u. Zeiruangah tin Syria ralkap an ra lai an in thah hna lai. Voikhat voi hnih lawng si loin voi tampi a kham hna tikah Assyria siangpahrang pa thinhang cang. Nanmah lakah hin keimah mi lawngte keimah ka chung ka phoih lawngte keimah group lawngte nan si ko ti ka ruahmi hi keimah minung si lomi nan i tel. Zeicahdah ti si ahcun an umnak kan thei bakmi an riahnak kan thei bakmi kan va kal i an rak um lo lengmangmi a chimtu nan um ti si. Cu tikah sal pakhat nih timi cu ka bawipa Syria siangpahrang ka siangpahrang hi ka i ummi hin nangmah minung lawngte kan si ko asinain mu ni nak khandal chung i na ralkap pawl he khua nan khan lai nan relmi vialte cu Elisa prophet Elisa nih a thei dih caah Syria Israel siangpahrang a chim i cu ruangah cun an, an, an um lo lengmang nak a si ti. A si ahcun khoika dah um? Ka tlaih ka thah ka tlaih khawh nakhnga a umnak hmun rak ka chim tuah u tiah a ti. Sinum pakhat nih cun a timi cu Dothan ah um ko khah va kal law va tlai ko ti. Syria siangpahrang nih ai thawhmi cu a rang ralkap pawl tampi a pumh hna i Dothan khua cu khuadei hlan ah a va kulhter hna. A va kulhter hna tikah Elisa cu ai hngilh ko. Elisa bodyguard pa te Gehazi nih hin a van i hlau i a zoh hna tikah ralkap ṭhawng ṭhawng nih Syria ralkap nih tam tuk nih an kulh hna. An kulh hna tikah a ṭih tuk, a ṭih tuk. Kan thi bak. Hlei nga nak zawn ah khan mu. Zingka tein thawh tikah zohhmanh ralkap cu rang le rang le rangleng he khuavel chungah cun an rak um ko ti a kul bak nan kul ti an tam tuk. Sinum nih cun aize ka bawipa zeitindah kan tuah lai? Kan thih ni bak an tam tuk nangmah le keimah pahnih lawng kan si. Elisa a zumhnak cu a ṭhu ka ruar ka si ko. Thlarau lei thil a hmu tuk, van lei thil a hmu tuk. Vancung pennak na pem lo ahhin cun aw vulei ti le tho la le maw ka nu aw ka thi la na ti ko la cu. Kan piangthar nain kan zumhnak hi tivara le pet lomi zumhnak tam tuk. Mi ngaihthiam zong ai tim ve lomi, Pathian nih kan cungah zeidah tuah ti zong a thei lomi, lungfim lo mawlmawk a tlongmi kan tam tuk. Hika zawn ah hin a chimmi cu Hleiruknak ah khan anih nih a thawh i ṭih hlah, zeicahtiah kan sin i a ummi hna cu an sin i ummi nakin an ṭhawng deuh, an tam deuh ti. Hika i Syria ralkap pawl a ṭhawng tukmi hna nakin kan sin i um cu ummi vancung ralkap cu mit nih a hmu kho ṭung lomi powerful neimi vancung ralkap an ṭhawng tuk. Hin in dawh mizaw zong a damh cu. Hin in dawh zuri zong a thlen zeizong vialte tuah khawh dih cu. Ka thinlung te Victor mi cu hika khem ah kalmi kan nau le hna zong rak ka pehtlai u messenger hmangmi nan si ahcun alang in kan bawmh peng hna lai. Ka thinlung a vik ara. Kan bawmh hna lai. Nan chuih pa tikah kan bawmh hna lai, Bible carel in kan pek hna lai. Rawl le rul tikah kan bawmh hna lai. Cun lawm tuk awk simi cu siabawi nih khem i a kalmi kan nau le hna hika hin na riahpi hna, thla na campi hna, na ṭhithuaimi hna kha a sunglawi, a sunglawi tuk. Na cungah kai lawm, Pathian zong na cung ai lawm lai. Kha bantukin kan nau le ka thazaang pe kan hau tuk. Adang mi piangthar zong nih thazaang rak pe hna, rak bawm hna, pastor sin in bawm hna lai tin nan rak kalṭi lai mu. An bal in hruai peng an hau. An i chui pa tikah an rut kei ni le um peng awk ka ṭha lo cu mu. Kha te khan nan rak bawm hna lai. Kha te ka thinlung ra tuk. Kha sia cu ni ka zawn ai timi cu a Elisa nih cun thla a cam i ti. Bawipa, hi ka nau nih hin a hmuh khawh nakhnga a mit van auter ti. Ka hei kha mit caw maw caw hlah nangmah le keimah mit bak a nei ve cu. Asinain vancung ralkap powerful neimi pawl mit khana kha hmu kho lo cu. Kan nih pawl cu kan hmuh tuk caan vuali ah ṭimi kan nei lo. A zeihmanh khi ṭimi kan nei lo. Vanlawng kan tla hnga maw kan ruat lo, motor nih pa kan ruat lo. Vancung mi nih kan ven, kan fale an ven na kan ven ti kan feel tuk cang ca vawlei hi kan ketang kan chiah ko cu. Elisa nun cu vancung pennak nun a si caah an mit van cawtter hna ti le an mit khua hmu loin a tuah dih ko cu tuak hmanh. An mit khi ai rawk ti si lo, khua hmu loin a tuah dih hna cu. Tikah cun Gehazi kha sorry a cungah khan ka van kal tak mi um. Gehazi kha a mit a van auter tikah an velchum in rangleng vialte rang rangleng thir rang rang cung i ralkap vialte an hnu le an velchum ah khan vancung ralkap khat lak in umter ko hna cu. Thir rangleng thir mu a mak taktakmi vancung ralkap umter hna. Na hmu maw ti ka hmuh hna ti. Na ṭih ti maw ṭih ti hlah. Pathian ṭhawnnak hi na chungah um ve selaw co ve law ṭihmi nei lai lo. Ani zong kha a van hmuh tikah a ṭih ti lo. A kong lawng na thei peng na hmu lo. A pian cu na piang thar e. Tikah a timi cu an mit van cawt van khua hmu lo van tuah hna van cawtter hna tikah khua an hmu ti lo. Nang le kei cu siu si law tu chan mi piang thar zia cu chia tuk le aw. Kha ka ji kanmah tha a ra bak min si le hi an mit a caw cang le na me lak le huam sam in that hna si na ti kula cu tu chan mi piang thar taza cuai zong zei rel lo i vuak zong zei rel lo i lamfan zong zei rel lo mi ṭhal lo mi bon lo cui thla chua mu duh ngang na hmu la lo Cu tikah cun an mit a van caw dih tikah cun Elisa lungput a duh ai dawh khawh ning ca tha ai tim lo eh kha an mit khua hmu ti lo an lam an kal kho ti lo ti theih nan kawl mi pa siseh a khua zong nan i palh hong ka zul law nan duhnak ah kan hruai hna lai ti bak si ko amak taktak si. So chi thi phei zong ai tim lo, fung tuk zong ai tim lo. Kan nang le kei cu Caesar kan dih cawh hna phunphun kan tu hna caw. Kan zechiat khawh ning hi cu. Ani cu amah tha bak i rami kha ko. Hong law ti khua ka kalpi hna Syria khualipi ah Israel siangpahrang pa inn hmai chuahpi ko hna an tam tuk. Cucaah van lei thil vawlei lei thil na thleidan khawh lo ahcun thlarau thil taksa thil na thleidan khawh lo ahcun na fale an sual lai mawk nu ka thi cang lai na ti ko lai cu Pathian nih ka fapa mang zeidah cawnpiak ka duh ti na thei lo zachin zong na thei lo. Accident na tong kan tong sawh ti na ruah cu silo Bawipa chimhrinnak lawng ten si dih cu. Ani zong kha kha bantukin an van ton tik a hmuh thiam tuk ni cu. Gehazi nih cun hmuh thiam lo i thiang thlarau bawmhnak thawng van hmuh thiam ve. An van kal tikah siangpahrang nih timi cu ka that hna lai maw Elisa voi ni bak hal kanmah cimi ding a rami hna kan hmai ummi ka that hna lai maw ti hal hna cu. Na that hna lai lo. Na ṭhawnnak si lo, na likuk na can tiang phun cun Pathian ṭhawnnak ang tlaih piak mi si. Na that hna lai lo, puai sunglawi taktak in tuah piak hna law, ei hna seh, ding hna seh, rawl thaw vialte pe dih hna. Nuam tein rawl dang hna law, cu hnu ah cun lunglawm tein an siangpahrang sinah kan kirter ṭhan hna lai. Anmah thara mi vialte kha rawl thawthaw puai sunglawi a tuah piak hna i lunglawm taktak in an khua kirter hna tikah an nih thah ding in an rat hnawh, an nih a ngaihthiam hna tikah cun cu nu cu Syria mi cu Israel mi hna zeitik hmanh ral thawh an duh ti lo te. Teinak lak i a sang bikmi cu mi ngaihthiam a sang taktak mi ngaihthiamnak a si. Ceilak na mit na mitthli nih tlakter zongah let lo te mi ngaihthiam cu teinak lak ah fak bikmi teinak. Hi kei ka hriamnam thom in ka tei bal lai lo, vawlei cu a ka teitu ding um lo. Cu rak hmang ve ca, Baibal nak zaangfah si ca. Piantharnak sau ngang minung pakhat zong ngaihthiam bal lo. Cucaah kanmah nih ngaihthiam nun i co ve i thluachuah hmuh kha i tim awk si. I thim awk si. Ani ani a pa khi ngaihthiam nun nei tuk, anu khi ngaihthiam nun nei tuk, an fale an i toidor tuk ti mah nih co ve i i nunpi thluachuah co ding kha kan zumtu kan rian a si. Vancung pennak. Cu ruangah David siangpahrang zong hi a training a fawi lo. Elisa le Gehazi zong an training a fawi lo. Kan kaltak hna hnuah zumtu caminpuai tampi nan rak phi lai i a sungmi paoh kha thluachuah hmu lo ding nan si, a awng lengmangmi paoh thluachuah hmu ding. David siangpahrang cu a tuahsernak ṭhat lo caah amah chungchuak a fapa Absalom nih a pa hi thah ding a dawi zungzal ko. Ralkap ṭhawngṭhawng ai ser ve, ka pa ka thah bak lai i a siangpahrang bawi ṭhutdan ah ka ṭhu lai, Israel mi ka uk hna lai ti si. Hihi tuchan mi piangthar a si. A pa David tu nih cun tlangval pa a fapa kha tlangval pa ti. Tlangval pa cu nan hmuh ahcun a nunnak nan zuah peng ko lai mu. Pa le tha ding a dawi ve mi hrat cu aw ralram in kalnak ah a lu thing nih a ceh le khatakhan a thi an vat mu. Tikah tlangval pa cu nan zuah kho hrim lo maw? Ka fapa nak hin cun ee keimah hi ka nunnak Bawipa nih ka la selaw ka duh deuh ti. A cel bak lo. Na fa ke nangmah tha ding in van i dawiter hmanh cei hla cei hla tha ding cu chim hlah chim ngei lo hmanh a dawh cei cikcek na vuak na duh kha aw. Ka thin na kha ne ngakchia fa nih ka hrin mi nih kan ti cu aw. Tuang law a rak si lo eh kan i pal dih eh. Bible kan rak pem lo le si ko cu. Ani kha hika zong ah hin mu Samuel pahnihnak a ngan 16 a hme pakua ah cun khi tikah Zered fapa Abisai nih kha mu siangpahrang cu ti zeicahdah hi uico uico thi cia nih hin ka siangpahrang bawipa cu chiat a serh len ko e hnga va kal ning law a lu khi va chok ning a ti. A chimmi dah si tiah cun David a ralkap pa ai bochan tukmi cu Abisai. A fapa Absalom nih ai bochan tuk vemi cu Simai. Simai nih khan khatalei ral in chiat van ser peng hna. David nangmah le nangmah hi miṭhal lo David innchungkhar ka thisen chuahtu Mi thisen na chuah man cu na lu cung kir ṭhan lai ti. David kha zei bantuk minung si a thei lo. Pathian chiti thuhmi rak si a rak thei lo. Pathian thimi rak thei lo. Cu tikah Absalom ralkap pa nih David chiat a ser lengmang tikah David a ralkap pa Abisai nih khan ka va kal lai a hawng ka cik lai ti si. Le David siangpahrang a thinlung ai dawh khawh ning cu nangmah zeidah nai thlak? Na pa innchungkhar kha zong ni thlak lo. Pathian nih va kal law David siangpahrang khi chiat va ser tiah fial ahcun aho nih dah kan theih? Tuak hmanh. Ngaihthiam nun na neih khawhnak ca ding mi piangthar vialte ngaihthiam nun na neih khawhnak dingah ngaihthiam ning a lian taktak pek lai kha. Alak kan ngaihthiam co tim hlah. Keimah hi ka chim lengmang. Ka thlacamnak in Pathian nih mizaw a damter tiang, power ka neihter tiang, ka Pathian biathli ka theih tiang, rawlkul tiang ngaihthiam nun pakhat ka nei lo. Ka puar kho, ka puar tuk cu aw. Asan vancung pennak ka van pem tik aze hi kan pei Laimi vialte kan i tap dih ko ka van zuan hnawh cu kha. Atu cu ziah ngaihthiam cu kai foih tuk cu te. Ka ngaihthiam khawh hna lo mi zong kan ka chia le ka langhter duh lo Bawipa bom ka hal peng le ka tei khawh hlan lo ka doh ko cu zat thum zong ka rau ko zat khat zong ka rau ko eh zat hnih zong zat thum zong zat li zong ka rau ko cu tei hrim ka duh lo ca khan ani zong kha David siangpahrang kha nih khan Pathian nih va kal lo David khi chiat va ser ti a fial le salai chiat cu ka ser ko seh a ti bak ko cu Khiti chiat a ka sermi vialte khi kei nih kin lai i Pathian salpa hin Pathian mithmai ṭha ka hmuh lai thluachuah ka hmuh lai i a ka chung chuakmi bia vialte cu Pathian nih a lu cung a kirter ṭhan dih lai. Ka kha Bible nih a chim duhmi si. Cucaah mi tampi hi ngaihthiam nun nei kan duh le thla kan cam le Bawipa ngaihthiam nun ka neih khawh nak ngan na ti le na ruah chol dingmi cu ngaihthiam ding ah ka pek bak lai ti kha na thei hau cu. Na pommi na nupi an pek khawh, na va an pek khawh, na fa an pek khawh, na Khrihfabu an pek khawh, na pastor an pek khawh, na chairman an pek khawh, na rianṭuannak mi an pek khawh. I ready i ral hi. Cucaah minung tampi hi kan piangthar ko nain zeiruangah dah kan thinlung a zawt, kan thlarau a zawt? Mi ngaihthiam khawh lomi hi kan peng ahcun thong ah kan thlak i kan ngor cang. Mi huat kan nei, kan mui a chia, kan thinlung a zaw. Mah kha tei hrimhrim a hau. Nanmah an hremtu hna kha Pathian sinah thluachuah halpiak hna u. A si, thluachuahnak halpiak hna u, chiatserhnak si loin. Roma ngan 12 me 14 ah. Hi kong ka chim tikah hin Kawl ralkap pawl khi tuak hlah. Na tuak dingmi cu na umnak Khrihfabu hmanh i mi huat na neih lengmang mi maw? Na rianṭuannak an nehsawh lengmang mi kha na ngeih an chiater na mitthli an tla lengmang mi kha a ca thla va campiak hna thluachuah va halpiak hna thluachuahnak tu kha pe hna chiatserhnak si loin ti pakhat le pakhat nan zawn i ruat dih u lungpuam in um hlah u rian me tete ṭuan duhnak le thun ngei u ka fim tiah ruat hlah u mi nih nan cungah ṭhatlonak an tuah ahcun ṭhatlonak in lehrul hna hlah u mi vialte nih a ṭha ti an ruahmi kha tuah zuam u mi vialte he i rem awk kha nan i zuam khawh chungin i zuam u ti mi vialte Falam he Hakha he Tidim he Kawl he Minak he Mirang he nan i rem khawh dingmi kha Khrihfa ṭha nih cun a zuam bak nan zuam lai na tuak lai Thiang Thlarau bawmh na hal lai ti cu lai le lai zidah zidah tlang le tlang thlulam le thlulam ti cu Hakha le Hakha Falam Falam ti lo mi vialte hi rem ding ka Jesuh mi vialte ai rem mi si na chung mi zidah si Jesuh thlarau si te lo maw mi vialte hi rem awk kha a zu in ai zuam lai na cohlan lo na kawl lai ti si phullam mang hlah u ka u le ka nau hna Pathian thinhunnak tu nih khan cucu tuah deuh ko seh Zumtu hna hi nan mitthli in thlak hna zong valet hna u va ṭhuan hau ti lo. Nan mitthli tla ko seh thiang thlarau ko bawm ko ngaithiam hna u. Phulham kha lehrul kha nan rian a si hrim hrim lo. Zeiti hi ka zawn ah hin phulham mang hlah u ka u le ka nau hna. Pathian thinhunnak tu nih cucu tuah deuh ko seh. Zeicahtiah Cathiang nih pei Phuhlam cu keimah rian a si, keimah nih ka lehrulh hna lai tiah Bawipa nih a ti kha. Phuhlam lengmang hi kan rian si lo, Pathian rian si. Curuangah ka chim tawnmi cu a ngei nuam lai lo nain kei cu ka doh duh hlah u. Ka ti tawn. Lungchuih din lo lai. Ka let hna lai lo. Ka biakmi Pathian vancung pennak thawngṭha ka chimtu Pathian hin a kan hmu ko ca nan cei lai. Ka rak ka do duh hlah tiah ka ti tawnmi si cu. Ziruangah a ka domi hi an rawk tuk ca khan ka mit nih a hmuh kun ni tong sizung te hna an phan. A ka domi an rawk tuk caah ka do duh hlah u ka ti. Ziruangah kan let hna lai lo ka ti. Mithi cu fung tuk ah thei lo bantuk khan pakhat man ka let hna lai lo. Nan cei lai. Bawipa nih pei ka na chim cang cu Cathiang nih. Phulam cu nan rian si lo keimah rian a si. Keimah nih ka lehrul hna lai. Tiah Bawipa nih ti. Cucaah Cathiang nih na ral cu a rawl ṭam ahcun rawl va pe, a ti hal ahcun ti va pe. Cuti na tuahnak nih cun a lu cungah meiṭil a sa taktak mi meiṭil khi na va khin bantuk khi si ee. Hi thawngṭha cu a theih har, a fawi lo. A cotu ca a thluachuah ngan tuk. A ngan tuk. Ṭhatlonak kha ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei i zuam u ti. Na piangthar ngaihthiam nun na nei hlei lai lo. Cu ruangah ka na chimmi cu ṭhatlonak kha i teiter hlah u. Ṭhatnak tu in ṭhatlonak kha tei zuam u ti a bia kha ngai hmanh. Nai zuam bak hau ti si aw. Thiang Thlarau biathli na theih zongah healing power na neih zongah ngaihthiam nun na nei bal la lo cu. Hi cu ka pemh ve mi si caah khan Pathian duh bak mi ka si caah a fawi lo mi si kawl bak hau kawl bak hau. A tawinak in si ko lai tu chim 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 ding kha sau tuk ṭhat lo caah Paul zong nih a timi cu hitin a ti. Cuti ka ngaihthiam hna ka ngaihthiam cu ti Satan nih kan tei sual hlah seh ti ka duh caah si ti Korin kuat nih a ngan pan nih a hme lei khat ah cuti ka ngaihthiam lengmang hna cu ti Satan nih a ka tei sual lai ti ka phan caah mi ngaihthiam nun a nei lomi Satan nih tei bak mi teng teng mi nan sawh kan van ngaihthiam hna bak kan Satan a sung bak sung bak i check kan Pathian biaknak sau tuk cang i check i check pulpit cung i bia ṭha chim thiam zong hi a herh tuk ko ee a phunphun i thluak chuah thiam zong a herh tuk ko ee mi ngaihthiam ah kan i tap dih cucaah Paul nih a ti komi cu Satan a zer tuk ca hin Satan nih teimi zumtu si loin teitu teitu zumtu kan si khawhnak ding ah hin cuti ka ngaihthiam hna cu Satan nih kan tei sual hlah seh ti ka duh caah a si. Zeicahtiah Satan thil ti ning cu fiang tein ka hngalh ko a ti. Minung hi kan ngaihthiam hna lan lo cu Satan kut tangah kan um. Kan van ngaihthiam hna bakah Satan a sung i a cawl kho ti lo. Thluachuah kan co colh. Thinlung a dai colh. Mi ngaihthiam na nei lo ahcun tahchunhnak ah mi pakhat kha na rem lo. I nei tikah nangmah nih na tuar sawsawh. Na ngor ko cu aw. Na huatmi pa nih a thei zong ai theih ṭung lo. Zeidah miakmi um? Na tei lo ahcun a duh ning pawn tuak lai na thinlung kha. Le a caan ahcun mi ngaihthiam ding a lianpi na hmuh tikah hin ka van chia te hlah. Bawipa nih a ka dawt tuk caah ka co bal lomi thluachuah co ter ka tim cang. Tuak law atu zongah hodah zanzan ah ca khuami pathum hrawng an um cu. Sia chung aw rawl kong na chimmi kha ka rak ul le tu hi. Kan innchungkhar khar ah tukforhnak hneksaknak a tam chin lengmang le si a celh ding si ti ṭung lo. Kan motor a thar te hna thong ruk a dih la an ti. A kan kan ar hna zan khat ah zaruk bak an thi ti ca an ka kuat thluahmah cang American in. Kei nih ka timi cu Pathian in dawt tuk ca si. Motor rok cu Pathian dawt si hnga maw tu har ngai aw. Ka hawipa Zaṭial Lian Thang le keimah nih kan i bochan ngaimi kan upa pakhat cu ni sari rawl a ul le a fanu hlei na tla le ban kiak. Nang sila ti na ul timi na lo cu aw. Ani ca van ul nolh le zeithla ton rih a motor no ci man motor ai cawk ka bak choi lak an pa piak caw. Ani ca pem tuk ca ka zoh le ni ko. Sia chum hi hneksaknak ra ko cang hi. A tei bak caw. A that chuang an khawh ning cu. Cucaah rawl kan ul tik zongah khan thluachuah co colh thlum ai tim hlah aw. Camin puai, camin puai, tang hra na on lo, tang hlei kai khawh si lo. Camin puai phi lo on duhmi lawng te kan si tu hi. I check, i check. Milai upa pi nih thut burum ro cam puai on duh. Tang hra camin puai me ka thi deng mang ca nan cia nan cia kha. Citizenship zong nan la kho ti lo ka cheu le bang cu ta nan cia lo le. Zumtu camin puai hi zati luk lengmang hi si ko eh. Zumtu camin puai phit a har eh. A caan ah ka sung tawn. A khin tuk eh. Rawl hna ni tam deuh ka van ulh. Sia zakian le sia ṭial nih hlan phuami ka van ngeih pah. Motor ka van mong ka ṭap thluahmah ko. An an hla pawl khi pulpit cung i thi deng mang sermon mi nang ṭha deuh eh amak cak ti. Ka thinlung a tung. Kha Ah, siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a hme 44 ahcun cun siangpahrang nih cun Simai cu nangmah nih ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha na lung chungin na hngalh ko. Cucaah na ṭhatlonak cu Pathian nih nangmah lucung lila a kirter lai ti. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih me 44 ah Sim Simai nih khan David siangpahrang chiah salang mang ṭhalo tuah lengmang tikah a fapa Solomon nih mit a timi cu Simai ka pa cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte aw a theitu nangmah bak hi kan si. Na ṭhatlonak vialte cu a vaivuan lai lo, na lu cungah kir ṭhan dih lai. Mi kan ngaihthiam lo hna kan timi hi kanmah thluachuah lawngte. Na ngaihthiam lomi thluachuah pit thluahmah lai cu. Cucaah mi tampi nun kan cawng lai, kan i remh hna lai, kan hmuhning thlen, mu sining thlen, hmuhning thlen, ziaza thlen, hmuhning thar, ziaza thar, lawmhnak thar, thlarau le thil hmuh khawhnak mu kha. Mi nih kan cungah tuah hna seh ti nan duh. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah tiah thla kan cam lengmang. Matthai ngan paruk a mele ni ah Jesuh nih a kan cawnpiak. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kha kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak kan ngaithiam ve tuah na ti tikah hin aho tel na ngaithiam bal hna maw mu? Khitia te ngaihthiam bal tuk cu khitia pi khi ang in tak mi ngaihthiam ning cu a training har deuh deuh a thluachuah lian deuh deuh a mi tuk a thluachuah fa tuk ve. Tang cheu on nak an tang le ni on har deuh. Tang le ni on ahcun khi cozah rian ṭuannak si, college kainak si, uni kainak si. Cu ahcun na ca min puai har deuh deuh na chuah dian deuh deuh lai. Tuah ka chim cang bantuk khan nan secretary maw nan church chairman maw ngaihthiam nu na neih lo ahcun a piang thar ko nan. Hi kan sia cung hna nih ai thaw la ah chairman na kan hruai ning ah na duh paoh na kan hruai ah i ralring deuh van ti ra le kha khan chairman nih khan eh ka pastor hmang bakin Bawipa nih thluachuah pek ka duh cang hi camin puai ka phiter cang hi ti na thei lo i nangmah zimi na rel ve lo van ti sual lo ti camin pawl na sung colh zei thluachuah na co la lo E kha ka pastor hmang in zumtu caan puai ka phiter cang hi na van ti na van ngei thiam ruang ma a thluachuah ngan taktak cu kha kan dok ni ta viar cu minung hi keimah zong sau tuk kai ta ve cu a cheu le bang cu tuak law na pom mi na nupi man na ngaihthiam kho lo cu aw na va man na ngaihthiam kho lo cu na fa man na ngaihthiam kho lo mi cu ngaihthiam nun nei mi ding mi co ding mi cu zeitik man co bal lo na ta hrim sala lo cu Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa nan, nan ngaihthiam hna ahcun vancung ummi nan Pa zong nih an ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun ṭhatlonak nan tuah tikah Pathian nih an ngaithiam ve hna lai lo. Keimah cawnpiaknak si lo, Bawipa cawnpiaknak si. Kha cu hmanh ah cun thlacam kong ah kan cawn cang rua ka ti. Thlacam hi ka na dir tikah or khoika khoika thla na cam tikah ka thlacamnak hi Bawipa nih ka let se ti na duh ko lo maw? Duh. Jesuh nih zeidah kan cawnpiak? Hei tuak hmanh hi tluk na zia ṭhat lomi mi ngaihthiam nun zong pa man na nei lomi mi thlacam leh lengmang duh hi a kal ning si lo. Curuangah miding mi hna Bawipa nawl ngaimi vancung pennak a pemmi hna thlacam cu Bawipa nih leh a duh tuk ka ti lengmang kha. Thlacam in nan dir tikah an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u ti. Thlacam i dirmi hna nih na thlacam leh na duh ahcun mi palnak kha ngaithiam hmasat hna law ti. Marka ngan 11 a mi 25. Ho nih cawnpiaknak? Jesuh cawnpiaknak. Vancung nan Pa nih zong nih nan sualnak an ngaihthiam ve hna nakhnga ti. Cucaah kan thlacamnak leh lengmang mi si kan duh ahcun mi ngaihthiam lengmang hau ti si. Jesuh cawnpiaknak keimah cawnpiaknak si lo. Midang kha an sualnak ngaithiam hna law nan ngaihthiam hna cun vancung ummi nan Pa zong nih nan sualnak ngaihthiam ve hna lai. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi kha mi va tuahpiak hna. Luke a ngan paruk a me 31 ah Ka tuah piak hna seh ti na duhmi kha mi va tuah piak hna. Mi nih ka ngaithiam lengmang hna seh ti na duh caah mi palnak va ngaithiam hna palh lo zong i zuam fawn. Mi hi ngaithiam lengmang si lo, palh lo hi zuam si lo, bu ṭhen zong um la lo, zeihmanh um la lo. Satan lungawi ci Pathian biami kan tam tuk. Bible lo ningin Pathian biami kan tam tuk. Nan pa cu mi zaangfah thiam a si bantuk in nannih zong mi zaangfah thiam ve u tiah a ti hna. Midang ca i nan hmanmi tahnak le relnak kha Pathian nih nanmah ca zong a hman ve lai tiah a ti. Jesuh nih cun Pathian nih kan sual leiba vialte kan champiak dih. Pathian nih kan ṭhat lo Pathian nih an ṭhat lonak a ngaihthiam i an sualnak a khuhpiakmi cu a va lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sual lo i a relpiakmi pa cu a va lawm dah a ti. Rom ngan pali relnak pasarih ah zeiruang ah dah kan sual tuk ko nain kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i vancung kai ding kan si. Kan tuah ṭuannak tel loin mah kha a cung te kha zoh law Roma ngan pasarih pali relnak pasarih a cunglei kha zoh law mu. Pathian le minung i remnak hi nan zumhnak pakhat te lawng bak hi ka lakmi si ti Pathian nih. Sualnak kan tuahmi hi minung le Pathian i remnak hi tuah ṭuan tangka thluak cawnnak cawnlonak pangngai san lo ti nan zumhnak pakhat bak hi Pathian nih amah he remnak dingah a kan cohlan piakmi a si ti mah kha tangle van chimmi kha hi si ko cu. Pathian nih ṭhatlonak an ṭhatlonak a ngaihthiam i an sualnak ngaihthiammi pa cu a va lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sual lo i a relpiakmi cu a va lawm dah ti. Hi tluk kan sual na rawraw i Jesuh Khrih kan zumhnak thawng i kan sualnak vialte ngaihthiam kan si, vancung kai ding kan simi cu zeitluk in dah lawmh awk si ti cu. Pathian nih kan sualnak vialte kan ngaihthiam i vancung kai ding kan si. Cucaah keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin nu le va, pa le fa, innchungkhar, Khrihfabu, miphun vialte nan i ngaithiam lai ti le tu cu nuclear kan ser le lai nawn pet tha pet kan tim. Bible lo ning kan ṭhang dih. Lai nawnnak ding nuclear ser si ko cu. Pathian ai lawm hnga maw nemmam nemmam. Kha khamnak thawngṭha bantukin kan sual leiba chamnak kong kha tampi ka rak chim cang. Kha cu van chia ta ko si law. Ai pehtlaimi si caah mi nih ṭhatlonak cu ṭhatlonak in a lehrulh ahcun a innchung in ṭhatlonak cu ai ṭhial bal lai lo a ti. Phungthluk bia ngan hlei sarih a hme thum ah nan Khrihfabu ah tahchunhnak ah pastor nih palh sehlaw a palh ning tein nan lehrulh lengmang ko ahcun Khrihfabu a rawk dih lai. Eh, a ṭhatnak a tampi i maka zawn ah a palh sual hi ngaithiam u sih ti kha vancung pennak pekmi nun. Nan chachiami nih a palh sual lai le a palh ning tein bia nan ceih ahcun Khrihfabu rawk dih lai. Zeiruangah dawtu nei ve, family nei ve. Cu ruangah i ngaithiam u ti caah eh a ṭhatnak tampi sungka na palh hi na van ngaihthiam ahcun siknak vialte a dai dih lai. Khual ka tlawnnak zongah pastor pa pakhat nih fak ngai in a palh i a palh timi cu ka chim cang kha pakhat te kha bylaw kha a remh sual. Ai daw lo ti le a remh sual ko lai cu. Mah kha Khrihfa pa le nih bia an ceih le thlathum an bar cu. Thlathum an bar tikah zeidah cang? Nupi le fale nei ve, a chungkhat an tor ve tikah cun zia cu bantuk cu an ti an buai khawh ning cu kha. Vancung pennak van pem ah kan cun aw kan pastor mangin member vialte zeidah cawnpiak kan duh. Ngaihthiam hau cang hi van ngaihthiam ah a dai dih. Khamnak tiang lawng hi cu a hmaan tian dir le ka palh lo an ti lung ah kha an sining bak ah ṭhial duh ti lo. Vancung pennak ah cun a palh lomi nih khan a palhmi ngaihthiam bak ai den khawn in anak mi le rang mi tu um cang cu. Hoi na Khrihfabu a buai kho lo. Nan innchung zongah na pa nih a pal i a pal ning te na rel lengmang ahcun i sikthiannak cu ai ṭhial ti lai lo. Na nupi nih a pal, na fa nih pal, a pal ning tein bia nan i ceih taza nan i sik lengmang ahcun i siknak timi cu an caam hnawh peng hna lai i Satan sal nan tang lai. Nan van i ngaihthiam bak ah Satan a sung lai. A buaimi vialte a dai dih lai. Kha a van sau pah sual maw tu hi a sau cu sau tuk lo nan khan nizan na ka ka chuah pah hrawng hrang ah khan na phung chim tawi tuk a ka timi nan van tam pah le doh ka thin phan pah cu. Mihrut nih cun ka ding tiah aa ruat zungzal ti. Phungthluk bia ngan 12 a hmeileng ah mihrut nih cun ka ding keimah hi ka ding ti bak ai ruah zungzal. Midang kong a tuak lo. Amai ka ṭha bik tiah ai ruah cu. Makha sining hmaan lo bak Evi le Adam lungput. Vancung pennak ah cun mi chambau ka si ti ai hngalmi cu ti hoi. Ai lo lo taktak khi si. Curuangah mirhut nih cun ka ding tiah a ruat zungzal. Lungthin cheumi a ngaimi cu mifim an si. Tahchunhnak ah pastor te hruaitu le ruahnak ah van kan cheumi kha ngaihpiak i a ṭhami kha mu follow ding si aw. Kha bantuk zong duh lo, nupi le ruahnak cheu zong duh lo, van ruahnak cheu zong duh lo, ahohmanh ruahnak cheumi duh lomi kha cu mu mihrut an si ti. Lungthim cheu a ngaimi tu kha aw ti a ngaimi a cohlang khomi kha mifim an si ti. Mihrut thinlung cu ai hngal zau ti. Ka fim ngai ka za ngai ko na ti zongah na thin a van han i na mui a lang colh, na kut i lang colh, na aw i lang colh ahcun mifim lo bak na si ti Bible nih. Mihrut an si ti. Mihrut thinlung cu ai hngal zau. Ti rak i check hmanh Laipa pawl cu aw pate thin tawi dawh kan tam tuk cu. Nu zong a thin tawimi nan tam tuk si ruangah khual ka tlawng tuk le ka theih tuk cang. Sihmanhsehlaw mifim nih cun serhsatnak bia kha zeirel loin um tak men ko ti cu. Amak taktak kan Pathian bia cu. Ka dawtmi ka hawile hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheihnak duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khur a nuarmi si u a ti. Jeim a ngan pakhat a hmele kua biatheih duhnak lei cun na khul rang ko seh. Thinhannak lei le biachimnak lei cun a khul a nuarmi nan si lai e. A ṭha taktak kan Pathian Bible cu. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter kho lo. Minung kan thinhaknak nih hin taksa in thinhaknak chuak lengmang min hin Pathian tinhmi thil ṭha pakhat hmanh chuak kho lo ti. Cucaah nun tampi cawn hau ka ti lengmang mi khi cu a bia kan thei paoh a za tiah nan i hleng lai lo. Tutan ah sia chum nih a kan cawnpiakmi a ṭha tuk timi thluachuah nan co lai maw? Nemmam nemmam Bible carel kong kan chim a rel taktak mi nih atu ngaihthiam kong kan chim ngaihthiam nun a kawl taktak mi nih nupi le dawt kong kan chim dawt taktak mi nih rawl kong kan chim ul taktak mi nih toidor kong kan chim kha kan chimmi vialte practically a tuah cuahmah i ai kalpi cuahmah i kum khat na ka cung tuk an kai ti lai. A lamkip na ṭhang cang lai. Cucaah Peter cu a ra i Bawipa Jesuh sinah ra Matthai ngan le riat me khat ah a 21 ah Matthai ngan le riat me 21 ah Peter cu Bawipa Jesuh sinah ra i Bawipa ka unau nih hin ka sinah sualnak hi tuah hna selaw palhnak tuah hna selaw voi zeizat dah ka ngaihthiam hna lai ti voi zeizat tiang he dah ka unau nih ka cung i sualnak an tuah tikah ka ngaihthiam hna lai ti Bawipa Jesuh nih timi cu voi 70 in voi sarih a tam tuk. Voi 70 cu pasarih in kar hmanh a tam kho ding aw. Jesuh nih a chim duhmi cu Peter a voi ah si lo a dong tiang. Minung nih kan ngeih khawhmi ngaihthiamnak tham cu a voi ah kan rel le kan nu voi ruk voi sarih kan ngaihthiam cang an le ve na ti ko cu. Nangmah thangṭhatnak na chuah dih ko cu. Cuka chimmi cu Jesuh nih a ti? Zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk hi a si a ti. Jesuh nih 23nak ah zeicahtiah vancung pennak cu hi, hi bantuk hi si. Siangpahrang pakhat nih sal rian ṭuan ning kha a sal rian ṭuan ning kha zoh aa tim. Sermon in ka van chim lai. Ai thokka tiah a sal pakhat kha sinah an van ratpi i hi pa nih hin ngun talent thong hra an bat an ti. Hong ka pe, na ka pek lo ahcun na nupi le na fale hi sal ah ka tlaih hna lai, thong ah ka thlak hna lai. A ṭih tuk cang. A khup ai bil i a biak cang. Ka bawipa te ka si a fak tuk ka re thei tuk caah kan cham kho lo asinain mu kuli ka ṭuan ko lai kan cham dih hlan lo hi kan renh peng lai ka nupi le ka fale cu ka chut sawh hna lah sal ah ka tlaih piak hna lah anmah lo cun ka si kho lo ka thi lai ti kha chim duhmi si. A mui a langter, a aw a langter, A khubai bil tikah cun a siangpahrang nih a zoh i a lung a ton tuk caah na ka batmi hi ngun talent thong ra a tam tuk nain na ka nawlnak nih ka thinlung ah ka tongh cang caah na ka batmi vialte hi ka cham ti hlah. Na nupi le na fa zong vai lawi pinah lunglawm tein vum cang. Ngaihthiam tling bak in ngaihthiam. Kannih zong vailamtah cungah Jesuh Khrih thisen a zum cangmi paoh cu voikhat ca zungzal ca in hell tlaknak ding chungin ngaihthiam kan si. Pianthar nu sualnak tuah cu nun chungah zun ṭhan a si. Le a ngaihthiam mi pa kha a va kal. Nannih kannih zong Jesuh nih a kan ngaihthiam i kan kal ve. A va kal tikah tlawmte batmi kha va hmuh le ani le bang cu tuchan mi piangthar zia bak cu nei ve cu a hngawng bak in a va dih ti tuah hmanh. Tuchan mi piangthar pawl kan ral ṭhat ning hi cu Satan ai nuam tuk la ka ti ko cu. A za pei kan bek hnawh la ka ti cu. A va kal a hngawng bak an di le ka pe atu na ka pek lo ahcun na nupi le na fale salak tlai hna lai. Cunglei a bawipa nih rak ti bantuk van ti ve cang cu. An rak ngaihthiam bantuk khan ngaihthiam ve ding a simi kha nemmam. Na ka cham kho lo ti. Na ka cham kho lo caah na nupi le fale ka tlaih hna ti ko. A nawl ṭhat ning hi kha kan cham dih ko lai. Ka nupi le ka fale cu ka tlaihpiak hrim hlah. Kuli ka ṭuan lai kan cham lai ti a nawl ṭualmal nain a khup ai bil ṭualmal nain a mui a aw a langhter ṭualmal nain a ngaithiam duh bak lo le a nupi le a fale cu thong ah thlak hna sal ah tlaih hna. Tuak hmanh u law amah vial kha rak ngaihthiam a duh tuk cu aw. A ngaihthiam bak lunglawm te a lawi le mi va ngaihthiam ve ding na simi kha a ngaithiam duh bak lo. Cu zia cu kan zatin kan nei dih cu hi. Cu tikah cun sal dang kha an lung a tling lo tuk cang le a an kal le cunglei an siangpahrang pa an bawipa an va chimh cang. Tangka talent thonghra na batmi kha dakaw a va kal le tlawm te lawng a batmi kha a va hmu le a already lei ah atu bak hi a sal sal ah tlaih hna cu ti. Cunglei siangpahrang pa nih khan mah hngal lo ka sinah van ratter u ti. A van ratter tikah cun a fale a nupi le a fale he sal ah tlaih hna le a cham khawh hlan lo thong ah thlak hna ti. Nannih kannih zong zoh u law mi ngaihthiam nun a nei lomi mi piangthar paohpaoh nan innchung ah tilian a tlung peng la Jesuh min in kan cah hna. A piangthar ko nain ngaihthiam nun nei lomi, mi cung i dawtnak nei lomi, minung buaibai tuk na si ahcun na thinlung thong a tla lai. Hi na thinlung thong a tla lai. Innchungkhur khar a buai pengmi na si lai kha. A caan rau tikah na tak chungah zawtnak um lai i cu zawtnak cu zei bantuk tak in dam kho lai lo. Na zia na ṭhin na lo dam lai lo. Cu zawtnak cu na chung ai chok peng lai. Doctor sin na kal lai le hi kan um rua ti kan um ti a a le peng ko la cu. Thlarau zawtnak cu thlarau ve lawng nih dam khawh. Cucaah Jesuh nih timi cu nannih zong nih te nan unau pakhat khat nih nan cung i palhnak an neih tikah nan lungthin dihlak tein nan ngaihthiam hna lo ahcun hi bantukin thongthlak nan si ve lai. Vawleicung nan nun chung vialte hi thilung a dam bal ti lomi lungput a buaimi mi ngaihthiam nei ti lomi mu thong ah tla pengmi nan si lai. Fasual neimi nan si lai, thinlung dam lomi si lai. Ngaihthiam nun nei ahcun mi huat nei ti lo cu a nuam. Mi huat nei ti lo cu a nuam tuk hme caw. Mi rem lomi nei a nuam tuk caw. Nan dam lai e, innchungkhar nan dam lai ti si kha. Kan fale Sunday school an chuak i an cawlcang tuk le keimah zong ka mit an ka vai von ter pat hi. Ka rong rang kan do khitali khan do che ding so nan chawh ter peng hna cu. Kan dawt tuk hna ca kan sik hna. Cucaah cun Bawipa nih kan zaangfah selaw nun tampi in a hmasa bik kan chim ah khan rawl ul, nun ul, hmur ul, thinlung ul vialte kan chim cang kho. Rawl ul lawng si lo hi hmur ul hau hi aw hmur ul. Atu nai ah sang te nih chim ko kha thinlung zong ul di hau hi aw. Kha bantuk nan kal cang lai le Bawipa nan zaangfah hna lai le hmailei ahcun nan co bal lomi thluachuah kha dot khat hnu dot khat nan co thluahmah cang lai. Bawipa nan zaangfah hna lai mu. Jesuh nih vailamtah cung kan sualnak vialte kan ngaihthiam bantukin kan atu cu mi ngaithiam lengmang mi paoh thluachuah hmu ding, mi ngaithiam lomi paoh thluachuah vialte sung ding, ai toidor deuhmi paoh Bawipa nih cawisan dingmi, ai phallomi paoh hi nu kum nga kum ruk ah a tla ding nan si. Khakha Bawipa nih kan cahmi si. Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in nan nunnak cu khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak ca si lai tiah Philippi ngan pakhat America ah kan hmuh. Atu ka chimmi nangmah te na tuah khawh lai lo caah van le vawlei man a ser khotu Pathian nan thinlung lung bantuk hakmi kha ka lak lai i tisa bantuk a nemmi kan pek hna lai ti tu kan Pathian hi na auh lai. Bawipa ka thahri chungah ka thluak chungah ka, ka, ka thinlung chungah ka thlarau chungah nangmah hi lut law nangmah nih ka chunglei control ka tuah. Thiang Thlarau bawm rak hal. Ka hmur ah vengtu thlarau ka chiah piak law ka thinlung uktu thlarau ka chiah piak. Ka mui ka sam hna nangmah nih ka control dih. Rawl rak ul rak hal ve. Bawipa nih an bawmh lai a ka bawmh bak ve. Khate khan thinlung hman zia na thiam lai, hmurka hman zia na thiam lai, thluak hman zia na thiam lai, nu la pehtlaih a phunphun na thiam cang lai i ngaihthiam nun zong na phan te lai. Vancung pennak timi cu na co ve cang lai. Mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah vancung pennak nanmah ta si ee tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak. Kan chambaunak kha Bawipa nih kan theihpiak selaw chambaunak nei lomi Pathian kha kan chunglei ah fak pin rian ṭuan hram thok ko seh.